tadi saya nggak sengaja menghapus, jadi saya koleksi kartu itu. Kalian mau like ya, biar saya hantar ini sama kalian. Sama kalian ini hari ini kita akan berjumpa lagi di video channel Kevin. Jadi di video kali ini kita akan unboxing coki-coki bobo ya. Karena kita sudah ada kartu-kartu ini, kita akan membuka kartunya. Oke. Saat ini kita kocok dulu. Apa kabar semua, kembali ke Kevin. Nah, hari ini kita ada kartu bonus teman-teman. Kita belum tahu kita dapat kartu ini. Kita ada. Oke teman-teman, kita coba punya kartunya. Saya jangan dapatkan. Kita dapat Bobo Boy Prison. Next, kita dapat Bobo Boy Kentar. Next, kita dapat Bobo Boy Kentar. Kembali lagi di channel Kevin and Mega Kartu. Oke teman-teman, nanti kemarin udah unboxing ini kita akan mengomongin kartu kartu ini masing-masing. Karena kita belum dapat kartu buku yang lain ini semua, jadi kita perlukan kesemangatan. Jadi kita udah sampai di video ketiga. Jadi kali ini video yang ketiga ini adalah siapa di video kalian